Umurebe witu wa TV West Murunji twakwakira wasiba kurunji ahi wasiba na yona eyateka kwengaro erizuba nebiro bibiri byo kwezi kwa kana umwaka gw'2025 tukutanjera umakuru Agacencwire kandi urikwijaga kusyaho ndi Elias Rutugusa hamwe na Sunday Brian oworumo rw'obonero bitutakaga kukizeho reka mbanze nkoreke emitwe eyijegebe mbire dero na bwanyuma ninja kuretera amakuru mbwijwire. Emetwe y'amakuru ne kukibwaho. Roseform. At Roseform, we deliver in real time. Roseform. St. Ambrose Institute of Health Sciences. Turyaba kugwa mutendeka kurunja abanansi n'abazarisa ahidara rya certificate. Abeji nibashomese bw'abakugu kandi bahebo mugisha kwekwatiro mu bibari kwega. Omagacencwire kireki abashomesa batana hari St. Victor SSO muri buhweju batiro mweje basigaho tunwa. Nishasha ekibunu naniko nezwe yabantere kikuba naniko zwa yabantere mu ihunga ry'isuro mu rwire obire na janja bwa hari ngomba here center ya kabiri omuri kazo itomwana kandi kizubukirwariro cyo ni mu kirebe irwariro ryagenda uw'imyaka 83 yashangwa feriro mu nju bwa nyuma yo kuburebero bina cyangwa n'umukazi yamara yamusiga mu nju yajaki yayegendera. Emetwe y'amakuru yabane kushikibwaho. Roseform. At Roseform, we deliver in real time. Roseform. St. Ambrose Institute of Health Sciences. Turyaba kugwa mutendeka kurunja abanansi n'abazarisa ahidara rya certificate. Abeji nibashomese bw'abakugu kandi bahebo mugisha kwekwatiro mu bibari kwega. Amakuru mbwijwire abashomesa ahari St. Victor SSO muri Katara Karungu muri district ya Bweju batiro mweju wa senior yo kubanza basigaho kace Maureen na Agasha nuwatirwe kandi aryo mu irwaro ahari Dis Medical Center umuri bwizbwera umuri Kasharu mu district ya Mbara ahari kutunjo bujanjabi. Twaikardis Medical Center auna Agasha Morino mweji wa senior yo kubanza ar St. Victor Secondary School omurkatara bweju ariyo natunjiro bujanjabi Morina inebironda kibunu kandi omweji ogu nagira ngo bamutire bwa nyuma yo kumubera ngo yiba sente zo mweji mutahiwe bantu wari umustafu kubambitse umustafu nza koza banga ngambara head to dome yacu yubwana B atebye tinkwenda buhure cyangwa mukaretera tata sasore sente zanyu ngwa arambara narambara bantera bantu hasayitano mpaka 11 kiziciri 11 haragaho mastomo w'imbabazi ajya tuvuga umwana kurgera kumwa muteyata yine sente Okurgerar Maureen atirwa abashomesa batano abarumuna mukuru w'ishomereri nabwa nyuma bizire bayegito wona chairman wa PTA twayitebyaho nawe yikaho oyakakwata katebe akanzumicaramu reba kandi kabantera nishasha ekibunu naniko nezwe yabantere kikuba nanepezi baye bantere mu munywani wa Maureen ISJ Catherine twamushanga najanja ba munywani we kiyagira umustafu yajyango bamutera ngo bamutera busha yajyango tumuzure myenda emende kabya kwatira amabiri twajyumire yesaga mayiruka hina abantu abarebera umwana wo gunareto mu irwariro kandi batugambire mbera eyabirarumu umwana ko nambuza ndokutire no yajyango atirwe abashomesa staff y'abashomesa bana bamutiye mbere naje bafata na romwana kibuno kwari umwana ari naboroga ari natanyangwa nayibuza nteri nishomereki wecho nindeba ngo nekintu cyo gwisi amashomera gine ukorejo biniga kinga ahabwo kuba umwana wawe kumutwara guriragire kwega okashikayo bakwetera umurambwe nekintu kigwerire cyumba uba muresire kubashira habajya ngo nibo bazireba umwana kutumburize yajya atabana batike bashireka twamuhawe isumu
twaterishe yizo mukuru w'ishomerere Kabagambe Bernard arukugambwa kuba yitabire omukutero mwejogu twagamba na wasimu yatugira ngo umwana atirwa beji batahibe norete ebintu bitu kesi zitu zuwacu tugambire wanoronda kisente zitu zuwacu barantuzenda kandi so tugere guru ready bamutandika bamutera urwari finally urwari kurwabira rwingi what is happening abashomesa bashuma kugera bate bashanga umwana barimba mutera utine musomesa wa serevo akweza akumutera nakanyafu abashomesa bakabira bakumwe mu ngaro z'abana abatura abaherira ishomereri batugira ngo umwejo gw'amazere biro binatirwe konka ishomero rumusherekire nakwentezanye gusibuzirize bose banozitematema mukashire ni komshara kumenya ngo umuntu kuntarakwasigoho ninga taramurebere isomero kamwine ntekateka ki umwana wakumterwa kashatse umwazo ntego cyemani si wa msahe kumene mwana kwibaza mwawe umwana ari arwizwera yirwaro akana ari mu mberambi ndeye master mwazi master yambuza usati imiri yo mukoro ati bidari twaganira n'umushawari yo namujanjaba yatugambira mbere yo mwejo gwarimu so twagire kumushebera twashanga ubuzo w'amanyi buri yakibunu anda kaino ho side ibizona ikaze ho ebironda mukureba kwitubuka maze nkebironka bina baka karo sign zo koreka ngo yemba bajanja bakushuka ho mbazamutu akata dressing tukozere wound dressing twahoze yaje kandi twagaruka twahashemba andi ndureba busasi urumbu shendera abashomesa abana bakwatwa police kandi babira bari muna chairman PTA bacuburuza misho kandi the best thing they could have done ubu amagire ngo akiba tente bakamba genda ba reporting a police abo kuba in case bakatwara everajiro in their hands that's why they have been arrested akwatire kandi n'ugambira bare yache wa setatone abantu aba kugira ngo immediately action de abantu aba twarwa mu kote nde Evans Taremwa abwa TV West Agacencwire we bari munonga Evans Taremwa kandi ebikorwa nk'ebyo mu mashomero nitweyongera ku bijumira twagumizamo na namakuru habireho bufuki bwanyuma y'umwana ow'emyaka 13 okufera umunjura yihunge bwiro mu district ya Kazo ekasigirwa ruryangomba here center ya kabiri ruryo wishe butaka umwana ufire abire natungo bujanjabi umwirwa rureri Francis oferira hirwaro ryangomba health center ya kabiri omunjureji ebintu nyamwinji bitwekerire nangwe cyo busasi butwine munonga nko mu rukogu aferire mu mwana w'imyaka 13 nambo ntumuzikanye cyakari nabwo cyo ubwo busaso butwine umuyaga gwizire gwatera amakaga abantu gashenyuka ekemwe yagwa yito mwana kandi kizubu kirwariro cyo ni mu kirebe irwariro ryagenda imbazo yona yagwa mu njura yasisikara twina abana kuraguriza n'ibindi by mayenjureji abemembezi batirente bekansa zaho naho okurondaho kubika embazi esigire tine ho kubikwa yakwera aba district chairman yabagamba mu bazaho gihunduza kubara gihunduze abashabo biki bagumaha then nirwaro rugume umurikiriye kisimbi kungana n'ingamba naho narebe Jennifer ago twikizana gutandikire minister wa disaster embaze barirwe mu miliyoni 5 esiskiri umukanso eyindi kushitama mu district kanza tukapasinga miliyoni 20 zo kunduzirwa rero tujana engineer urga district naza gukora plan atwereke kutwakwasa koza miliyoni 20 abantu batunge ahibarashitame embaze nzogireta nsabuzo mu government at least ngani nkora n'ikitongore cy'embaze na nyenca karibara kuyerho ni mangu nagenda na enketo room offices haza izoba mbaze ntugitunga because kiriya case ko bisisikire umugandi abantu 15 batongera kuragurwa kwabusha umugombora yarwe mukoma umurikazo district omyishengero Dan Chimosho nwayebembire ntebe kansezi akwatanise no bureberezi bwa North Ankole ekigenderwa no kugeza aho kuyamba abantu amagara abo kuba amagara n'ubwubwike
so kuba mpikirire tukubembera bishop witu kugira ngo tutobuhereza bwono bwa buri muringo turengwa abantu baragurwa amisho amino okukebera sirimu okukebera emishwija endwara eziragurirwe harimo akakonko omushwija abakazi abinenda bakebize okukebeza amino n'ezindi ndwara gasha kwa Richard Nahabwe. abaturo mu cyaro cya Tsigazi omuri Nyamwamba division omuri Kasese municipality bimukira mu naku bwa nyuma yo kushanga mutahi w'abafire ofire yamanywa nka Job Ayubu Katarwa w'imyaka 83 oferiro munjiye bwa nyuma yo kumara ibiro bina atari kurebekaho. abarukumanya omugenzi Job Ayub Katarwa nibagira ngu abira amazire biro binabuzire nuko kutaho kumuronda bakamushanga feriro munju ye namulinda yabura kirukunda gakanzinduke nje kusira umukozi wange biruka bya bindi tinkumurora na ikawa nasanga enjwe kingire ensera niziretu mu idirisa na tere nduru na yetabataka bayita chaimani na polisi chorigi twasanga umuntu afiye cyangwa n'umukazi umukazi yamara yamusiga umuntu yajaki yayegendera bakora n'endagano ko bayahukana nangwa Job we yanga kusayininga yajya tinyutinka akora endagano yo kwahukana n'umukazi wanje ni mwendo ati Job aho niho yatandikiye nderambi yabo kunyowaraji stress yaguma umuntu wenka. Ogen Christopher mukuru w'entebe yo kubanza ahabwa Kisagazi yayoreko kwatwaho ahaba umuntu wo kufa omumiringo etetegereziwe konkana jango umuntu ogu abire nakunda kunywa marwa baitu itu nka bataka rundi nyoka cha manuwe nitekeleza nti msejo gasoko bayisiwe abisonga yogama ngo mukaza kagenda kandi akasigara liwenka munju omu so yaguma nakosa muno cyokunywa nkageza bukanga nichakatana chenyine kagama nchonga mara togalaka ngaje kwita ntina no kuya mulima kwa sente zinkobo nisukungereza. This person has been brought in by police and is suspected maybe might have died or have taken a period of around 2 to 4 days inside his house. Ombirwa mjenzi gwatwarwa hirwaro rya Kasese Municipal Council gasha kwa Gilbert Mangs. agona makuru go busasi twagumizamu abatura ba division ya Bisheshe omuri district ya Ibanda badabukira bebembezi babo ahabwo butabahwera okurugombi bya pevashanjire bukozurwe wa mataka gabo enshonga y'ebya peji ekanjurwa bwanyuma ya government okukoma amataka gabo rero gukora ibyapa bya busha bita ba division ya Bisheshe binje bakeshango mu byapa ebatarukumanya kandi ekibaretire okutina ngwesha hayona babasa kwija kubatuntumura mu matakaga. abatura baba Bisheshe bebembirwe mukuru w'entebe ya Kashat Johnson Kanyomozi barukuvuganaho n'abebembezi ba district y'Ibanda aha division yabo borekero buyinzi yamutuma habwe nshonga y'ebyapa eremerwe kushoborora ebyapa birukugambwaho nebyabamwe bari mu mayirorandi kandi abandi bari mu byapa by'abantu. So ebintu byo kutubundamera kubyikiriza nyo tifuza kubyikiriza twaze mpora mutire weeks mukatwa wiki ibi ati namezangani no mutugambire tifuza kuhakanisa mwana mu nyanga mwamuza kukora kimwe tutukwikiriza wikana muterezo biro mu Pacific. abatura barukwike 10 no bakwatirwa mu mbereje kandi beratikirire kwija kubingwa omataka gubarumu ebyape bikuba affectinga ebyamani hariho cyapa cha diocese yambarra hariho cyapa cyo mwami Ruhindi hariho cyapa cyo Professor Mutambi hariho cyapa cha Honorable rwa Bulindore hariho cyapa cha Angela hariho cyapa cha Paulo Bango Buzare bakama bebyapa bona babire besurwa mu rukiko bitutine n'umwerebecereho konkabe by'amatako mu district y'Ibanda n'abagera ngo enshoveje karetwe nshonga za teknolojiya zikaba ari cyo bakwita projection errors ensuko kutugireba okugezaho kugitaro papara nicyo bahona na error some error hazezo errors kwihira nizigenda nizihinduka ziretera
nyowe nani projecting map yitaka yanje umwanya wo hariya system yarandiza kuko na wari ubuzu hati yo yagwa hariya turonyo ningenderera ku gitagonga ungano basota kwemerera ukakwata umuzinaro ukazururo mutata kwenda kwezurira hadi byapa naza kutuyama atakwasa kwisaka tebe nkanisa katuganira tubantu banje mu yeshobeka korechi ikabakona kukitereza system ne kusubwa abantu computer ne kusubwa abantu computer kore ni ukugikoze abekine gukara yasindire akoma character entureva ekagurka weteka zo anathani sorting is something very simple baka sorting ekintu ekyo naye ndya mazima ni importanta ngwibera nkiyo itakalia mama bari twara rero nyambya nyokuyanza ishongoro bya motoro tikikubasika at least ndayo tinga nkaba kumwana tukesaringa tikikubasika uyu byamataka nabweho nagarukire yahabura abo bona bayishanjira mu Maryland wenyo ngabe ningira tukwatanise n'abahonare bubitu one twandike igarara commission tuboreke hariho mayiro titles zikuri existing omuri bana kandi ekirukumanyisa kizirezo kandi abantu batura amayirezo akamataka tagabo irigare ibanze compensating bakama ba mayiro amataka gabagaba abebembezi ba district y'Ibanda bahire nsharamu yabahanshongeji yani paura kandi ndakira ukuna nagambe yiwe ubilo kandi tubara endesha kacinga aya Uganda Land Commission or technical yokachita hochi abantu bona abibe byapa bya overlapping bakazo mataka gachi kabandi abantu abo bakoresha barkweta resurvey amakuraga gashakwa Timothy Mushabe umurebi wito murunji ntukusima aho ruturebera hona kandi webariye kuguma yikumira TV West twaza kumuraho tugarukana amakuru agandi agarukurataho abaturo muri ryantonde behananjerizi bwo kurinda inshuro z'amizi byose zako bisoro sobro gikomanga ngumu ureme kononeka uwakoze ruboneri 10 mukago mu bibuzo bye cya mukaga Dayine Masiko go kweyongerayo hasta mu mwaka gona ngenda ati nakoze mu kazi wa hoteli nyeta tandika kumukora obuhabuzi ahabyo bwegese omurebe wa TV West wanomanya nti embarira nekikuru ombara mu bwitu sente zone ziwakwata kofuna omushahara wanozibarirage nikikuyambaho omu bintu byawe byo kuba nokora burijo kandi nanokwetebekanisiza nyingi ekindi amabanja tuyina amabanja mingi konkasha amabanja ago nogakwata nisota obuhabuzi ahabyo bwegese economy hategumire twena ntukimanya konka ntushaba ngu ekya fees omuziro kitaha mutima ebindi no byakurerera konka hereza omwana wawe fees kandi waremerwa kimwe munonga hikana na ishomero ry'omwana wawe ari kushomeramo ryona head teacher n'abahwezi be nibija kukuhereza oburyo bwo kuguma noshashura konka omwana guma mu ishomero Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic, made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Lwa MTN olukiiko olufuzi n'abakozi ba MTN tuyozayoza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owokubiri olw'okutuuka ku mazaalibwa ago ag'emyaka 7 egy'obuto. Tusaba obulamu bwo bujjule essanyu oyongere n'okutuzaamu essuubi.
Saba omulembego gwongera okuleeta obumu n'enkulaakulana mu Buganda ne Uganda yonna okutwaliza awamu. Wangaala nnyo omwana wa Muteesa, wangaala ayi Ssaabasajja, wangaala maaso moja. In this sacred month of Ramadan, we reflect, we pray, we give, and we rest. As you observe Suhoor and stand in Tarawih, may your nights be filled with Sakina, your du'as be accepted, and your heart overflow with shukr. Let resting on rose-foam mattresses be part of your journey, so you wake up refreshed, ready for another blessed day of ibadah and kindness. Ramadan Kareem from Rose Farm, a world of beautiful dreams. Ekiro kikuru eki yetunjire Altar Wine ya St. Peters. St. Peters Altar Wine ekozirwe mu mizabibu yonka kandi tebekanisibwe kurungi kukozesebwa mu maramizo. St. Peters Altar Wine neyo mutindo murungi kandi ekozirwe ahabwawe nanye. St. Peters Altar Wine nekorwa aba Red Star Wines kandi neshangwa omu maduuka goona mu ihanga lyona. Okumanya berukiraho tera note mushanju ibiri mukaga note ina itano narishi note mushanju ibiri mukaga mushanju itano ina emwe. Fins Medical University yonka omubyo kutendeka by'obushaho byonka omuri East Africa neye tokushaba ahabwa intake ya July na August omashomaga Bachelors of Medicine and Bachelors of Surgery, Bachelors in Pharmacy, Bachelors Nursing, Bachelors in Midwifery, Bachelors in Medical Education or Tutorship, Bachelors in Laboratory Technology. Naza program is a diploma izirimu Clinical Medicine, Pharmacy, Lab Weekend Program, Nursing Weekend, Midwifery Weekend, Medical Education, hamwena neza certificate ezrimu Nursing and Midwifery, Pharmacy hamwena nezindi nyenje. Tushirire ahitajirite rukuru omuri Fort Poto ninga shi oteresimu noti mushanju munana mushanju chinana nemwe ashatu nitano nshanju nitano narishi tutayire ahachibanja chitu www.fmu.ac.ug. Fins Medical University, saving lives, our passion. Skylight Hotel eresra uhereza bwo muremba muri Mbarara City ahi barukhereza breakfast ngakatogo omelette Rolex shumbusha chapati chai yamate eyo mukaru akatunda ko murembe nebindi bineona chamushanere kutandika shamu kagazi hangwe nibateke nkoko embuzi echenyanja muchamo obushaza akaru ekitoche echozi emondi greens obutura eshwiga kandi echo kunywa nikigenderaho. Hey manya bino buraro burunji bwo murembe aha bei nunji kandi warara Skylight Hotel Mbarara City breakfast ne yabusha bine rooms eziri self contained DSTV security rije kandi parking ne yemarira bine bara yo murembe pool table sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kache aha Vision Empire orguto rwatora katete ijukangu nibo ba director ba Skylight Hotel rukunjiri ebirukiraho tera note mushanju mwenda 18 58 38 ninga note mushanju note mukaga 36 36 manager ogito wagito konka batu mu kidara kabataka jiremu MC takiziri DJ atumwe na wiring ebyoma tugumisize shanki ibiri bantu mwareka turwo muzano tugume twatesha twagamba shamushanju zibe shamushanju tikizana ngu okushara cake ni shamushanju nizeze nyine byo ni shara cake tukazakunywa mbogo na wapensi yona nesente konga tanywire mbogo nikushekerera nikuteganisa wenda ninyende mbogo yonka oyine mbogo kanaba mulungi ayibambe nekorera ayimukama wanje okagaruka meshahara zanje. Rwashamire Vocational Institute itendekero ry'amashomo ga business na technical studies international diploma human resource management, public administration, guidance and counseling, computer science and English IT, records management, accounting and finance, business management, journalism, tourism, building construction, electrical installation, mechanics, plumbing hamwe na gandi minji. Amashomaga gona ngabuzubwa ebitongore nka UBTEB,
DIT hamwe na Makerere University rwashamire Vocational Institute twine in service pre-service hamwe na short courses netushangwa rwashamire Town Council aharuguto rwantunga mu rukungiri kandi kwehandikisa nukugendo misho tera inamba zesimu 0772 mwenda mukaga mwenda 051 Nyebiti kubyenda Penkoni yakwera utamuye umumudu nokora ekikire wanyompenkoni noshumura kushemererwa urubunuzi na nobusinge Nuenda kuchamuka mpenkoni Ejenda yakintu cyo kunywa cyonka mpenkoni ne kwamani uhindiko mushija nyishija mpenkoni ni rukundo n'ubugwaje teri kuteza hangova narisho kuterwa umutwe sinza kutambura ngashinywede ku mpenkoni ukakasi kwata nawe nywako tunge chupa yawe hati omumaduka gakuri hihi no mabarago no mwihanga iwo mushubuzi terasi muzitezi mpenkoni wakinkorire Uganda College of Health Sciences Bwindi hamwe na Uganda Nursing School Bwindi ezirukushangwa Bwindi Kanungu nibakumanyisangu bine myanya aharyabo abarkwenda kutendekwa harengo rwa certificate om laboratory nursing hamwe na certificate om midwifery na rishobuzarisa diploma om clinical medicine diploma om nursing direct entry ahabwa extension program diploma in midwifery ahabwa extension program amashomo aga certificate om laboratory diploma om clinical medicine hamwe na certificate om nursing gariyo ahabwa bucheka obwa scholarships amashomeraga gariyo ngatunguka okuba University ya African University of Science and Management okumanya birukucheraho terano tumushanju mukaga nshanju na munana 91 51 Bunehera roni oteka mama go make waba no hikamunonga manager kakweje so kuba kubitwazo shashora je tuba kwata kugira ngo bakwirukanze yo mbishaka nkabitukureba waye kwata je yigabu no baje nyine vanja nimandi umukaza yine byapo mu rubuhwejo nanye ni nyewana mwako agugona namana gayigabu nyenente umfamu yanje akuba kambe gambe tinkushaba buyambe ngo ubundi abandi baze kumpa ubuyambe nkabakazi bokushabinkuza ndiyo mukazi arkwebisa abana banje tibinishe bakafa kunkati nkushabinkuza mu mafuzi igarabu wejo tifa masako igabu eiziro kwera omukutungwere ntasiya yawe shanje butare chamuhunga bushenyi district ningoma tajigitaga wejo na kanunka branches omuri buhejo district na kagarama branch omuri kagarama town council ntungamo district tera not mushanje munana mukaga not 13 not 2 Hayes recruitment experts jobs abroad namashimerwa minji ntabarusi ababona batungire visa bakagenda kandi tumanyisa abantu mwena ngo nitucenda abantu binji abashija n'abakazi abojo n'abishiki emyaka 21 okwisarya na 5 okora chai chenyonyi Dubai emirimo nka customer service airport security aviation stewards check-in agents landing ground guides na aircraft cleaners okweyandisa no kwabusha free registration amatajigit gona esimu not mushanju ina not emwe 2 3 4 5 mukaga ninga not mushanju ina 5 ninga not mushanju ina not rukumi tuzi necyo kunywa kirungi nawe cyo nindebeka ngo nakikozesa buri zoba nobunkuba mu office nintekwa kureba ngo kirimu umukakiriyo abeka yanjye nibacumanya ngo kituzi nekintu ekitashimiye kuba ncho buru mukayitu abandi kuba shahizi bakuza kugira ngo baza muza gym no mukuza kwirukanga nyowe nimba ubwirobwe abandi babana baza kuronde binde byo kunywa nyowe ni ndeba ngo nyine kituzi yanjye mba ndukunywaho ushanga kandi nabaje munonga
tabaruka yuko mukahumuro tugumizamu na namakuru sako ya mushanga umuri shema igwirehe cyombeko cembuga nkuru za sako odireho na no kwigura echa branch ya kabwohe ebombekire umuri a district ya shema ebukozirwe bwanyuma yo kubaho urukiko rwabona nkasako urubire umuri kabwohe umuri district ya shema. Omurukiko rwabona urubiro muri kabwohe shema Honorable Naomi Kibajo nuwaje ekiro mugenyi mukuru or minister wa cooperatives kandi chairman wa board na general manager bagambira abantu okusakweji eriyo neyongera kutunguka. Ekitereche annual Ekitereche program was held in all branches. We encourage more members to join this year and take part in this savings campaign. Prizes awarded Ekitereche nshukuru meza abiri tugira ngo ronde sento staka wundi utaziya omeza abiri ito twende twashanga utakazihireho twembuzi twesoda twengoko twe ninga byono murundu gumwe akwa bindi bamba twara murundu gumwe nkamushanga sako umwaka ogu 2024 kozire kununje munonga ngindije myaka kutahana tukora ahubwo ko wano reba figures zitu zona ziyongire nkalones tukagumara turya 60 billion savings turya 32 billion share capital ya 14 nabwa nyuma yo kushanga ngo mushanga sako ne mwahari za sako empangwe ziriyo zitunguka bashabirwa kubecho kureberaho omubina no kweguza n'abantu abo kandi nimwe abari kubikamu n'abari kwihamu n'abaninde amamoto yanyu eri kugira ngo bika uguze kandi nahurira no kwetongwita mu kice kwa kurumu uko abantu abari kweguza kandi batagaruremo aho nawe bidecho mwena mwakiganiro kandi mwakishoborera kandi twakyetegereza nyona ni nyangu mugire ngo bika uguze kandi ogaruze ukwemerera abantu nanakishoboriro hatimwe tugerageza becho kurebera ugende mugambara batwarazo wanoza kwemerera se ubundi zibasa kutwara ikibasha cy'abana bawe ababongire koreke bigenderwe bine omukwetungura kurabira umusakweji ahibashabire government okubashariraho aha mushoro ogwa income tax tekatekere gukora amagoba ga miliyoni 22 bibicenda nimwe atujyana mwe the budget surplus. This one is before tax. Nka sako government katsasura umushoro kumara imyaka 10 konka tukumasa ngo tukereza umushoro ekatwiha amushoro gwa gutweta income tax konka tuhereze ndije mushoro ka withholding na ndije mushoro ya government yekwetaga kuba tusasira umushoro figa zitu zakurakurana munonga twagumire nuturekamu esente zo mushoro twakubentashashura twagumana tutunga esente zo kuguza abantu mutero kurebera rone zitu zibere 60 billion abebembezi basakweji bebembirwa mugenyi mukuru bigwire hechombeko chembuga nkuru za sako ya mushanga otireho no kwigura chombeke chindi ahabwitaji erya kabwohe kagarika twashize batwashanga ngo mu audit department arimo umuntu omwe aza twagira ngo iki tukiboniye and the internal audit function exists and manned by one internal auditor. As a committee, we recommend for the appointment of another person for effective management of the SACCO operations. Aba batongwize nezindi za project kandi bahirwe grant zo kwera bakazi kubasa kutunga za ron. Nashemerwa mnonga kwiguraho izoberi twetambire mushanga sako eji aha akashozaka gasha kwa Sheka Bratif. Tugumiza munana makuru abahinji b'amajani abari kwegitera umuri Chamuhunga Jubilee Sako umu district ya Bushenyi borekera amashemererwa bwanyuma yo kushanga bari eco kureberaho umukutungura uko kibina cyabo no bw'amajani garabe gagwira katare emyaka 2 ehwiri
okushemerera abahingi n'abatura abarukwejumbira omu mirimo etari emwe n'emwe bakorekera omu rukiiko rwabona orubiire aha kanisa ya St Luke Butare Church of Uganda omu Kyamuhunga Bushenyi district. Rukahinguza ngu board na management bagure ekyoma kya kanyabwenge ningashi management information system aha bwabitoma outreach aha bwokwenda kwetongora aha head office. Chama na ndisa kutanga family baba ndere basa kula kandi kashanga yasiga mubawani kugenzera tukakura na sebi kusayo ngaraza zo mbiri weninga sheka to yitu nero mbiri weningire amagoba gabiri munana kandi bamwe baba baganaho sheka ko yabo keyo ndanini mugabo yabo kandi itwe bamemba twekuzamu sente kanyowe okusomesa abaana kandi abaana baze kutunguka okuliisa sente kandi ente nazo zeyongiire. Nyuma yo kushanga aba bakozere enshaji nyingi bashemeizeho n'abakasitoma babo barukubahebera bo ebire birumwe embuzi n'ente emfaraso hamwe n'ebindi. Asime mbakorire bona abagamba abashomesa ekyo bagamba cyakiri saving ni umurengo mwagire kimwakora accounts zanyu zareukaje bona bagamba kintu cyo kugura emigabo ekaretera sako yitu yagira amani mingi nishabaka bank stock zigenzere zikurakurana to respecting amateka torana bebembezi bitu omateka twayebuza sente tushashure urabaye nebugabo na Jean gasirwa mukurikira ubwingi bw'ebugabo mwine kureba mwadi kwatarira mwakore fishimye kwa bikoze kwa musakweje cyo kubanza mwariga musente mwine kumenya shwa muzagaraka kana nizo yatwaro yazikozesa entunguka yagenda misho. Urukiko oru rubiro rw'umwaka gw'12 kwihabatandikaho sakweji mu mwaka gw'2013 gasha kwa Ben Muhozi. Ben Muhozi ntugumiza munyamakuru abatura begombora ya Bugamba na nemyanye jetorire umuri a district ya Rwampara basimire Rubingo Cooperative Society Limited ahabwo kuba hazaloni ahamagoba make bakashomesa abana kandi bakatungura na namakagabo bagambire ibi obabire bari mu rukiko urwo kuhendera umwaka urubire aha Rubingo Primary School umuri Bugamba umuri district ya Rwampara. Abarubingo Farmers Cooperative Society Limited Sacco basimirwe obabire baryo mu rukiko rwo kuhendera umwaka orubire rugenderire kwanjorera abamemba sakweje byekozere umwaka guhwire hamwe no kutebekanisiza umwaka ogu kandi orubire hari Rubingo Primary School omuri Bugamba Rwampara umwaka guhwire ogwahwire biro abenacu yo kwikumira basekora amagobaga miliyoni 59 mutwaro kagane burikarana bitani 15 zikarga miliyoni 10 mutwari 10 kenda bina anana mushanje ezabezikozwe umwaka ubwo umwaka 2023 ugabegwire ebirashita 10 ya December cyo kanga biro performance kandi patire tuyo tureba ngo sakayo nejo no kugutorekirire kongera 1 kubanza kongera abamemba akatuye turi bamemba birashatu mwini twende tufike mu 10 kandi bari ready abo kwa buri kintu cyona tugenze introducingaho icyabe kibazibera kunaka turekirire kureba ngo abo abahingi batunge imishomo baba were sensitized kwenda ngo bongere ahinga kwabo sakwejo kutunguka kwayo ekataho za project nyingi ezeriyo zihwera ba memba okweho mgoro ni petrol station kandi nayo yitwereza abantu amashita tukasavinga ba customers bitu kandi ba memba abo tubahereza obuhereza kandi nabone bakunda sako yabo wabo tar kubika konka kwiyaho bino mwani bine na petrol station nageza aho kwiga aba delegates ningashabajwekerwa baba memba bona kurenga sakweji yaza kugira mani buri muntu abase kugira umurimo guyabasa kora haka gumwe ebiri ninge eshatu
hazo mukore mu mwejo batahindika bonka abantu bijo musako beguze sente barengurone zezo bazikosaje umukosa batunge man power ibarashashura muhendo muke konkesti barazitemu ubwire bwona babinu mangune zagaruka hati uboro umusigazo wananga wa Cooperative Alliance byanagamba uboro twizire ntubutarubaje gwene sakweji etiyambere munonga twinho tukagura ngaza pichi yo tukunwera amajuto. Emmanuel Twesije or manager wa Sakweji ashoborira karunji akarya hasakweji okucherezindi ite kirunje cyene kucherezindi no kuhereza abantu sente za school fees zirya free loan akuba nakwa sente kwezi ko kubanza zitari mu magoba ngombere zo mwana mu kwezi kwa mukaga no kwa mushanju impamya nimba nyine cyo kutana hakindi. Aha mukorogu hona ba memba batari bamwe na bamwe abasingire yo kubika no kweguza otireho no kushashoraje bahirwe birabo. Sakweje katandikana ba memba 15 mwaka gwen 2023 bitu hateyine ba memba barukurengo mu 2022 kandi izirene kurakurana okurujira aha reporter eshohozi bwo mbazo webitabo wa Sakweji gasha kwa Susan Charsima. Tugumizamo na namakuru owashatagwize ebya senior ya mukaga akihayo ubonera 16 ashobanjirirwe bwa nyuma y'amasiko okuguma abwa nyuma y'amasiko agokweyonjerayo okugumana gacendera ogunasha babanyambabazi okumukwatiraho na wakabasa kuba naza ha university. Nuwamanya Shafik aine myaka 22 y'obukuru n'enzarwa ya Nyakagezi 2 omurikaterera town council district ni Rubirizi. Nomwe ombashitamire buzo bya senior mukaga ari Nyero boys omurubirizi arkwihamo ubonero 16 combination ya PEM ICT bito musigazogu narwo mu maka gatari kwebasa kandi taine masiko gukweyongerayo omukushoma. Mbazaro hangane nkajumara nasita mu mwaka gona ngenda atici nakozeyo mukazi wa hoteli nyeta tandika kumukora mwaka gonezi yabe nasasura sente nagumana inzikora ki ninzibika nyine amaskontinite ko kwiyongera inkasoma eka Shafika rukurugamo okubona nengawe yizoba na mino garuguru ejinyombera yari kugira ngo bakuriremo kwiha isheka abanagaho kuko kumanyembera yo kusamba sambe umuru naku rwaza korenga umwe mwahiro mwafuna rukome mwagora tukara mwafuna kamere ko kuriya umuntu runaku rwanga usanga mutafuna na bibiri runaku mugira ngo musaramu murara ko no kurara kwi emera kujya nkore tibici tibiruho buri kimwe cyahati yakuze Uganda yatuza kufuna ikintu no kukisaka hati kandi ambera umumara mama nasiba nabazire cyarani kugira ngo ese nano babaruha abantu barakora cy'abarabazira usanga umwe nenzu yonka no kufuna sinte zo kuza kudisasura umwezi nazo ziriye mbirgo abantu bashaba abanyambabazi abari bareba embozeji okubirukangira okuzahura ekiroto cha Shafik. Nanye nisaba mazuma kubasa kumpwera ubuyambo bwanyu bwona mbase kungwato na nyongere nsome nanyeza university nyongere nsome okwa kurukakari kandi tubaganye gomba kandi yisomero mu primary nareba abasiza b'amashanyarazi bayiza batanga kutemba na nyina yo gomba ntobundi na nyika yizamba nkabo kini kiro mu secondary banja nkoza kusoma amashanyarazi ko ni physics na maths umutonga ja agent nite kwambe nibyo nakora ki natwara wakuba oriyo norebe mbozeji kandi wenda kumukwatiraho no basa kubayicerera ari note mushanju 85 cyenda n'ishatu nshanju no mushanju nshanju nena nari note mushanju note 2 14 ana na mushanju note ezona ziri mu mazina gatumukundane Jacqueline nyina uwo mosho mwana mwine mama sikwabo kuba nonde bari umwana wo mwese ugwa munonga nabyinje byo bokureba ngo ayikiraho abere naye yiya kibona rukumurwe abika ngo mwana omuganda abeji abakina kagisha ko kuba mu mashomero ne bashabwa okoresa kiraka okombeka nyenzya yabo. That is hope. I want you to have hope. I want you to have faith. I want you to know that things change.
ebyagambwa omukuvugana beji abizire kushomera ari Mbara High School abo mwaka 2025 omweji kimumbitu bikuru bitwantugamba no kumanya Ruhanga twareba ngo abana kuba kumanya Ruhanga ikibahwera munonga omukugire emicwe kugumana bije mukushaba mukuramya mukimbisa Ruhanga nikibahwera munonga no mishomo yabo bagire imico mirungi okwetantara kugumana bazahiru yishomero eshaha yone ibareba kumanya ngo icyo n'ikintu kibi bashimye kubana bashaborusa wana wenda kushohora kandi washaborusa tinu uri kubasa kurukwima konka watorokana kimanisa ngo ine kindi ecyo uri kuzakora okwakira beji kwa ebembromo omurebezi wa Nkole Associate Professor Dr. Freshel Rumwesigwa omukoro gwabo mukanisa Rugatwa ya St. James Cathedral awa TV West ndisenyomo Gideon no Nesmas ndianabo Nkomuringo gumwe ogo kutungura ebyo burambuze na no kuleta ko intunguka omucanga cha bushenye mpango entebekanisa ezo kuronda nyamunyonyi ziriyo nizigendo misho empakezi nizija kwetabwamo districts 5 ezuru gukora bushenye mpango ningashi Greater Bushenyi kandi district sezi ziru mu Rubirizi Shema Buhweju Mitoma hamwe na Bushenyi kansezi zebembirwa bebembezo kurwo mu district 5 ezuru gukora bushenye mpango bakwatanise na highway point kituzi omurwento wa Bushenyi district so abishaba okwenda ngo tutekeho the face of Bushenyi, the face of Greater Bushenyi no kwenda ngira tubihe mu ogoba district ezo Greater Bushenyi zine twali sites nyingi konkazi takumanya so twendani tuziyeyo turebe ngo Bushenyi ya ruyare yaba the model district neja kuba empaka z'abana babiki okugamba ntekateka nungi ezakubasa kugaruza kitinisa cha Bushenyi kandi orasinje yo kwa point ezurukombeka no koreka obukugu niwarajwekwe ekirunga cha Miss Greater Bushenyi abebembezi bahanira abana babiki abarukwenda kwetabo mu mpakezi okutwaza je nkomwana w'omwiki okwayetwaza mwemanye ngo omwana w'omwiki atwazaje agambaje atambara kurungi kandi taye matira okutorana na rurungi nukwija kuba hakiro cy'abanyamakuru okwetorora ensi yona ebiro bishatu okwezi kwa cyabahezi omwaka ogu ahari highway point kituzi kandi takoma yecho abana bichari chikomera bitabo abamwe tukumafeka tukumafata kumapinga koka kama witu kabiza ibyo nanza gukora kandi abazire bitu batwege echo kureberaho batwegeza gasha kwa Michael twakiri Mununga Michael atwakire umurego wito murunji otwikirize tubase kuba ntumura ukace ntugarukana n'amakuru agande Oino mukoro nkembaga yo kugitwa okwinjira graduation okusima enchiko za AGM nemikore ndijo yona abatina events bakuretera obuhereza bw'orurengo rwensi yona ubwa decoration mega tents hamwe na tents zebike bindi byona akasente kenshiko tina events nibashangwa achombeko echa Central Market room number 17 ari Mbaguta Street omuri Mbarara City okumanya biri kukiraho tera noti mushanjo mukaga hata ni 5 chenda na mwenda ananeina tina events nito twenko muri burengero rw'izoba abino buhereza bw'umurembe nitwakira omuri Rwambara Sweets umwanya gw'ubugwaje no muteka umuri Mbarara City hati twigwireho conference hall iyo mutindo gwa higuru nibyo kweshinisa omunchiko nka projectors no kurire kitongore no indo mwanya gwo gukorera muza seminar board meetings nebindi umwanya ni Rwambara Sweets conference center twine bishenje byo kuraramu ibyo mutindo gwa higuru munonga single double hamwe na executive suites ebara yo mutindo restaurant n'aba chef baronje munonga nitushangwa ari proti 14 Mosque Road Mbarara City esimu noti mshanje noti 3 58 nshanje na mukaga 88 ninga noti mshanje 5 noti emwe 34 nshanje 4
n'obunuzi bwayo katoki kerya mutindo okurugerizo abantu banje tibarigaruka kugira enako aha mutima byaguma bina amashemererwa ahabwo kuba natongoze cyo kunywa kisya ekya katoki mugume munyweco katoki n'obunuzi bwayo katoki kerya mutindo katoki erina chama chayo muhute katoki yerya mutindo Katoki alcoholic drink inuzire kandi teri kuleta hangover nekogwa bakabiri Foods and Beverages Company Limited otaka ikize emyaka 18 otanywaho. Mommy? Yes? At school, everyone crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazanyo. Anti ku highway nga mvuga. Sisumagire ekyo shuwa. Honey, mwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. Muzeyi gwabadde omulwadde Katoli ku ndongoozi na nanywedde kano ka Luvera Chawuda drink. Kino kigaji kyaffe kyennyini kati ndi katyebule. Mutolo okolola okotyongoka kwata kano. Muzeyi kano bakayita batya? Pineapple Chawuda drink kakamuddwa mu nanasi. Bojo mutolo va mu bya bojo tugende tulabe kakiga. Bangambye omubiri munafunafu kakiga talina maanyi. Kakiga bangambye tolina maanyi. Ye naye nenfuna ow'amaanyi butamira ku soda drink. N'abawala nabo banywa obutamu. Nitukwanjulira Mbarara Institute of Health Sciences and Management. Ishomero lyonka erikyasingireyo okugunjura abashaho hamwe n'abazarisa aha rurengo rwa certificate na diploma omu diploma in medical laboratory technology, diploma in medical records and health informatics, diploma in pharmacy. Lero bagaruka bashomesa certificate in nursing and midwifery. Ishomereri erine medical laboratory erime byoma nebereba ko muntu library ey'omulembe computer z'ekika ky'ehiguru kandi ebyemizano bakabiteeka mamanika kandi ishomereri rahamibwe ministry ey'obwegyesi na ministry of health kandi bine bus rugogoma ey'okutambuza abeegi ebyombeko eby'omulembe hamwe n'omwanya rugogoma gw'okushomeramu ebitabo ogurukurebeka kurungi nirishangwa hangudo nyeigendwa eyambarara isingiro odakakiro mu tawuni ya Kaberebere okumanya birukukiraho noti mushanju ibiri kaga na mushanju ashatu nibiri mukaga nemu 0700-670-691. Mukamanze nalyachi era ddala kituufu olina kye walya nguza ebizigo kumpi container namba biganye nange saagala kufaanana bwe nti mukwano tongoba ani walayira nti okufa kwe kulitwawula olususu lutwawudde kaibanda omusajja ngobya olususu lunnemeseza amaka gula ebizigo wiisiige ebizigo byonna biganye olususu lukulemesa amaka kikino gulo handi and body cream mbadde mbigulidde mukazi wange. Glow Cosmetic Products okuyoyota ensusu beekansa balina Glow Hand and Body Cream, Glow Herbal Petroleum Jelly, Glow Perfumed Petroleum Jelly, Glow Junior Jelly, Glow Hair Jelly, Glow Hair Pomade, Glow Hair Conditioner, Glow Hair Shampoo, Glow Hair Relaxer, Glow Pure Glycerin ne Glow Baby Powder. Efune mu maduuka wonna ne mu supermarkets. Olina omutwe oguluma, emimiro egiruma, ebinywa, amannyo oba omusujja. Waliwo Kiramo Plus. Kiramo Plus lw'amaanyi ku bulumi n'okuyamba ku mbuto eziruma. Asangibwa mu maduuka agatunda eddagala wonna mu ggwanga. Kiramo Plus takkirizibwa baana abali wansi w'emyaka 12. Obulumi bwe bweyongera genda olabe omusawo. Iwo twire noteganisibwa abashuma ningo tari kumanya ebiri kufa muka yawe wabo tariho homescan bine za kamera zo mu maju ezo mu banka kamera ziri kukozesa sora kamera z'ahanguto obwoma bwa internet ebyoma byo kubara sente za radio call amasima gahameza ago mu office na hotels obwoma buri kuratiriza ekiruka cyawe kacyaba kibirwe okwenda ngo omanya y'icyatora ka ninga border tracking system aramuzo mu maju obwoma bwahanye
fridge obwo kuteekamu ekinkumu, access control and attendance machine hamwe n'ebindi byona eby'orikwetenga ahabwa security yawe n'eka yawe narishi business yawe. Emihendo n'emirungi ebirikukiraho bashanje aha rubaju rw'ekizimbe kyabiire kiri muri Radio West aha High Street ningatera noti 322-15-64-89 ninga noti 885-84-81 noti mushanju. Uganda Christian University, Bishop Balaam University College, Kabale, nibakweta okuleta okushaba kwawe ahabwa amashomo g'enshuro yo kwa katano omwaka ogu. Amashomo nigaga: Bachelors of Business Administration, Procurement and Logistics Management, Social Work and Social Administration, Public Administration, Arts in Journalism and Communication, Information and Technology, Theology and Divinity, Arts with Education, Science with Education, Bachelor of Education Secondary, Bachelor of Education Primary, Higher Education Certificate. Amashomaga garya harurengo rwa PhD, Masters, Degrees, Diploma na Certificate okuruga omuyubitebu. Beine byo kwera beji okukoraje nka Computer Lab na Libraries za famu na Studios. Website ni www.bbuc.ucu.ac.ug. Esimu ni noti mushanju 8 11 kinana neitano nshanju neitano. Kura MTN Uganda olukiiko olufuzi n'abakozi bonna tukuyozayoza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Edward Muwenda Mutebi owokubiri olw'okutuuka ku mazaalibwa ge ag'emyaka 7 egy'obuto. Tusaba Mukama Katonda obulamu bwa bwongere essanyu oyongere okutuzaamu essuubi. Era tusaba omulembe gwo gwongere okuleeta obumu n'enkulaakulana mu Buganda ne mu Uganda yonna okutwaliza awamu. Wangala nnyo omwana wa Muteesa, wangala Aisa Basajja, wangala Masomoji. Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Mbarara. They offer various courses in disciplines like computing, education, humanities and social sciences, business administration and management sciences, tourism and journalism studies, information technology, agriculture, health sciences, and engineering courses. Full and partial bursaries of tuition are also available for those who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment through knowledge creation. Hey kids, we're going to count today. 1, 2, 3, 4, 5. Enjoy 5 ways to love your baby, smoothen and protect your baby's skin with 5 new gentle formulations. Original to nurture your baby, aloe vera to protect your shibubu skin. Cocoa butter to comfort your pinku, mild scent to soothe your little one, and avocado to soften your buju skin. Available in all supermarkets, retail shops, and cosmetics shops near you. Move it, baby jelly. All day confidence. Mwami, waza kurgaho yejeko. Hona mazima nyewenka banda. Lebo msuru gwanje kugurukush. Agarahanga taro chinta tiro musuru gwebichorogo. Burchiri sachona nchitiremu. Murana kabumwa abazenyona abumukasheshe. Konka lebo musuru gwa murano lebo gwanje. Nkakugambira ngo mukakapere nandoga konka wayanga hatu wachireba. Hata bichoni byo bikuteze nduru no yabanta amenmo yabawe bichori. Mukakapere mushanje nakosije musa cha crop champion. Taro umuhinjo migandom arukweza atakosije musa cha crop champion. Umuhinji wen gosije musa cha crop champion. Abashubuzi muchanje a Joseph Farm Supplies a Kings Plaza omishoga Coopers Complex eduka namba G1 ejimusech nishango maduka gona omwihanga. Crop champion, the farmer's best choice.
kankwanjurire St Lawrence Academy Schools and Colleges amashomero g'omurembe agari ya mutindo gw'ensiyona garimu St Lawrence Citizen High School Horizon Campus iry'abishibonka hariho London College of St Lawrence hariho na St Lawrence College Palais egiyo negitaho n'Urufaransa bine na St Lawrence High School Crown City na St Lawrence Citizens High School Creamland Campus bine the Academy St Lawrence Budo gine ebyobwegese eby'omurembe abashomesa barya mutindo gw'ensiyona hotebirwe na standby generators swimming pools z'omurembe ebyokurya n'uburaro eby'omurembe buzima amashomero aga St Lawrence Gona ni Gashangwa hari Masaka Road. Inzenganze mfunyemu ekyomugaso okuyamba bannange eri ku kkubo nsooka kukola byonna bibansomesezza n'endyoka matira nti omuntu anfuddeko oba mulamu n'olw'ensonga eyo nkubiriza bannange bonna abali eyo bwe muwulira omusomo nga guno nga batusuulidde ne bagala katusomese ababoodaboda bano babeeko nabo kibayamba eri eggwanga mbakubiriza mujje mutwegatteko tusobole okuba nga naffe tuyamba bannaffe. Prudential, let's live life together. Tuli nawe. Omurebe wa TV West omurungi onchirize mbase kwani kusiburaha kandi nkumanyise ngo amakuru agandi njaga kuletera izo biryanyu ncakari aharisha hamushanju zihango banaga kusyaho Agacencwire ndi Elias Rutugusa hamwe na Sunday Brian oworumo rwo bonero utakarga TV West murare kurungi.